Jewe nitwa Nahimana Dieudonné, nkaba ndi Umurundi, nkaba navukiye muri komine Gasorwe mu ntara ya Muyinga mu mwaka wa 1974, nkaba nubatse mfise abana 4, umuhungu umwe n'abakobwa 3. Je kuva mu buto bwanje nakuze ndi umuntu nkunda cyane kumviriza abantu bakura mbere, abantu banyitangiye imbere no kuraba ibijanye n'ingene batunganya ubuzima bwabo, ubuzima bwaho twari tubaye canke mu kibano. Ikintu rero cyame kinkora ko kuva kera kwari kubona ingene umuntu agendera ubuntu ariwe akora ibikorwa bituma abantu baroranirwa bagatunganirwa mu buzima bwabo. Kindi nagiye mbona cyane gihambaye ko ari uko gifise agaciro gusumba ibindi ku buzima bw'umuntu ari kumwizigirwa. Umuntu abantu bose bashobora kwizera, umuntu abantu bose bashobora kumva yuko afise umwitwariko wo kubatunganiriza. Rero ivyo vyakoze ku mutima wanje kuva nkiri muto, nguma nifuza rero kuba umuntu yogendera ubuntu, nkaba kandi umwizigirwa, aho umuntu wese yashobora kumva yuko ashikiriye, yo kumva ko aguwe neza, nta mucira urubanza bijanye n'icarico ingene ameze, bwoko avamwo n'intaravamwo. Ivyo nivyo nize ko cane mu buto bwanje vyatumye bintera intege gukora ibikorwa bitandukanye nagenda akora. Ibyo nagenda bana mu buto bwanje byaramfashije cyane mu gihe c'amagume Burundi bwaciyemwo, ayo nabonye nabayemwo nayatangwe kuva mu mwaka wa 1993, aho mukuru w'igihugu Dieudonné yari yagandaguwe, hagacakurikira ubwicanyi bwinshi. Ico gihe vyari bigoye nk'umuntu w'umusore, umuntu afise inguvu, guhitamwo ico wokora mu gihe abandi bariko barakoresha inguvu, abantu bariko baragenda mu vyo kwihora. Ariko kubera ya majambo na wa muco naronse kuva nkiri muto, vyarandinze kuja kwifatanya n'imigwi itandukanye ariko irakora ibintu bitameze neza. Ico caciye gituma rero ubwa mbere hoho ntangura kwegeranya ugwaruka kwiyumvira ingene twokoresha uburyo bwo gutorera inyishu ibibazo igihugu cyacu kiracamwo tudakoresheje igikenye. Aho turabiye cyane nkuko abantu nka Matete King muri Amerika yakoresheje umuco wo kuraba ingene ashobora gutorera umuti ibibazo batanze gukoresha igikenye, icyo bitana no violence active. Hanyuma mu nyuma yaho tangura kubona yuko hariho abantu bakiri bato cyane abana bamerewe nabi, bamwibarabara, wa mutima w'impuhwe usunikira naho naje ntari nishoboye kugira ico umuntu yokoze kugira ngo afashe abana. Mu nyuma haba rero no kwigisha ugwaruka kugira ngo babe abantu bashobora kuba imboneza zigendera umuco w'ubuntu. Rero ivyo byavuye muri vya bindi narize kuva nkiri muto, hanyuma bishoboza gukora ibikorwa nagiye ndakora, nibaza ko vyagize ico biterereye mu buzima bw'igihugu. Tariki 18 z'ukwezi kwa 0 muri uyu mwaka wa 2020, nkuko mwavyumvise twarashikije ku mugaragaro ko tugiye kwitoza mu kibanza cy'umukuru w'igihugu. Jewe Nahimana Dieudonné, uyu munsi nemeye kwitoza mu kibanza cy'umukuru w'igihugu. Singingo yaje giturumbuka, singingo yaje kuko hariho agahato canke ubundi muntu abisavye, ni ingingo yaje nk'inyishu y'ibibazo twariko turibaza kuva mu myaka itari mike turiko turiga ku bijanye n'uburongozi nkorera abandi. Kubera ko twavuga yuko kugira ngo igihugu gishobore gutekana, abantu bashobore kuba amahoro, nuko abantu bari mu bibanza gufata ingingo baba ari abantu bafise umuco w'ubuntu kandi bafise umwitwariko wo gutunganiriza abarundi bose. Rero twashitse aho tubona yuko kugira ngo Uburundi bushobore kuba Burundi igihugu ciza, nuko kiba igihugu aho Murundi wese aroraniwe mu kibano no muri vyose. Rero kugira ngo ivyo dushobore kubishikako, bisaba ko hariho abantu bafise umuco w'uburongozi nkorera abandi baja mu bibanza byo gufata ingingo. Rero mu gihe tumaze igihe tuko turigisha abatari bake ubujanye n'uwo muco w'uburongozi nkorera abandi, bashigikiye iciyumviro c'uko nkuko jewe nabagiye imbere mu kubigisha mu bijanye n'ivy'ubwo burongozi, atana kimwe combuza gutera iyo ntambuko kugira ngo nshobore kuhaserukira cane ugwaruka
kugira ngo bashobore gutera intambuko n'aho batabatinze guca mu by'imigambwe baje mu kibanza c'uburongozi. Rero iyo ntambuko twayiteye atari ikintu gifuye gushika gutyo, twaravyiyumviriyeko kugira ngo bwa Burundi twifuza tubone tubushikamo, kandi cane cane dutere intege abo bose ari bumva umengo ntibafise uburenganzira bwo gushobora kwitoza batarinze guca mu migambwe, kubera ko tumenyereye yuko imigambwe ariho abantu baca, rero ugasanga rimwe rimwe imigambwe ifise kahise kumbure katameze neza. Kubw'ivyo vyasaba yuko bumva ko kwitoza nk'uwigenga bishoboka. Nico gituma rero ntikwari ukubaha akarorero gusa, ariko kwari ukubereka ko bishoboka, naho natwe tumaze igihe turavyitegurira.